ห่างไกลจากเมืองหลวงมีชายยากจนคนหนึ่งชื่อว่าลุงชัยเป็นคนขยันขันแข็งทำงานหนักทุกวันเพื่อให้ได้มาซึ่งอาหารและความเป็นอยู่ของตนเองแม้จะทำงานหนักแต่เขาก็ยังคงมีชีวิตที่เรียบง่ายและพอเพียงการพบเจอหม้อทองคำวันหนึ่งในขณะที่ลุงชัยกำลังขุดดินเพื่อปลูกผักที่สวนหลังบ้านเขาก็พบกับสิ่งที่ไม่คาดฝันลุงชัยพบหม้อทองคำใบหนึ่งฝังอยู่ใต้ดินลุงชัยรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากเพราะเขาคิดว่าหม้อทองคำนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลลุงชัยนำหม้อทองคำกลับมาบ้านและเขาเริ่มฝันถึงชีวิตที่ดีกว่าเขาคิดถึงการซื้อบ้านใหม่การมีอาหารอุดมสมบูรณ์และการมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือการเก็บรักษาทองคำในขณะที่ลุงชัยคิดถึงสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นเขาก็เริ่มกังวลเกี่ยวกับการเก็บรักษาทองคำลุงชัยไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าตนเองพบหม้อทองคำเพราะกลัวว่าจะมีขโมยเข้ามาขโมยทองคำไปเขาจึงพยายามเก็บซ่อนหม้อทองคำในที่ต่างๆภายในบ้านแรกลุงชัยวางหม้อทองคำไว้ใต้เตียงแต่เขาก็ไม่รู้สึกปลอดภัยเพราะคิดว่าถ้ามีขโมยเข้ามาในบ้านขโมยจะพบมันได้ง่ายๆเขาจึงย้ายหม้อทองคำไปวางไว้ในตู้เสื้อผ้าแต่เขาก็ยังคงกังวลอยู่ดีเพราะคิดว่าถ้ามีคนเปิดตู้เสื้อผ้าก็จะพบหม้อทองคำนี้การฝังหม้อทองคำในที่สุดลุงชัยตัดสินใจขุดหลุมใต้ต้นไม้ใหญ่หลังบ้านและฝังหม้อทองคำไว้ใต้ดินลุงชัยคิดว่านี่เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดและเขาหวังว่าจะไม่มีใครสามารถพบมันได้แต่ถึงแม้จะฝังหม้อทองคำไว้ใต้ดินลุงชัยก็ยังคงกังวลอยู่ทุกวันความกังวลที่มากขึ้นทุกวันลุงชัยจะมาตรวจสอบหม้อทองคำที่ฝังไว้ใต้ต้นไม้เขาจะขุดดินดูว่าหม้อยังคงอยู่ที่นั่นหรือไม่การทำเช่นนี้ทำให้ลุงชัยไม่ได้ทำงานหรือทำกิจกรรมอื่นๆอย่างที่เคยทำเขาใช้เวลาทั้งหมดในการตรวจสอบและปกป้องหม้อทองคำความกังวลนี้ทำให้ลุงชัยไม่สามารถนอนหลับได้ดีและสุขภาพของเขาก็เริ่มทรุดโทรมการพบเพื่อนเก่าวันหนึ่งเพื่อนเก่าของลุงชัยชื่อว่าลุงแดงได้มาเยี่ยมเยือนลุงแดงเห็นว่าลุงชัยดูเหนื่อยล้าและมีความกังวลมากเขาจึงถามถึงสาเหตุลุงชัยรู้สึกหวังใจและเล่าเรื่องการพบหม้อทองคำและความกังวลที่เขามีให้ลุงแดงฟังลุงแดงฟังเรื่องราวทั้งหมดและคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเขากล่าวว่าลุงชัยทองคำนี้ไม่ได้นำความสุขมาให้เจ้าเลยเจ้ากลับต้องเสียสุขภาพและความสงบสุขในชีวิตไปการตัดสินใจลุงแดงเสนอแนะให้ลุงชัยใช้ทองคำที่มีเพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้นแทนที่จะเก็บไว้และกังวลทุกวันลุงแดงบอกว่าเจ้าควรใช้ทองคำนี้เพื่อทำสิ่งที่ดีแก่ชีวิตของเจ้าและคนอื่นๆในหมู่บ้านอย่าให้ความกังวลครอบงำชีวิตเจ้าลุงชัยรับฟังคำแนะนำของลุงแดงและเริ่มคิดใหม่เขาตัดสินใจที่จะนำทองคำบางส่วนมาใช้ในการซ่อมแซมบ้านและอีกส่วนหนึ่งนำไปบริจาคให้กับคนยากจนในหมู่บ้านการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของลุงชัยทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปเขาไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการปกป้องหม้อทองคำอีกต่อไปและเขาก็สามารถนอนหลับได้ดีขึ้นสุขภาพของเขากลับมาดีขึ้นและเขาก็มีความสุขมากขึ้นเมื่อเห็นคนในหมู่บ้านได้รับความช่วยเหลือจากเขาบทเรียนที่ได้รับจากนั้นเป็นต้นมาลุงชัยได้เรียนรู้ว่าความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีทรัพย์สินมากมายแต่คือการใช้ทรัพย์สินนั้นให้เกิดประโยชน์และมีความสุขกับชีวิตที่มีอยู่เขาได้พบความสงบสุขและความสุขที่แท้จริงจากการแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น The Golden Pot. Once upon a time, in a small village far from the capital, there lived a poor man named Uncle Chai. Uncle Chai was a diligent and hard-working man who toiled every day to secure food and sustenance for himself. Despite his hard work, he lived a simple and modest life. The discovery of the Golden Pot. One day, while Uncle Chai was digging the soil to plant vegetables in his backyard, he stumbled upon an unexpected treasure, a golden pot buried underground. Uncle Chai was overjoyed, thinking that this golden pot would transform his life forever. He took the golden pot home and began dreaming of a better life. He imagined buying a new house, having an abundance of food, and having enough money to spend without worry. Safeguarding the gold.
As Uncle Chai thought about the wonderful things the golden pot could bring, he began to worry about its safety. He didn't want anyone to know he had found the golden pot for fear that thieves would come and steal it. So, he tried hiding the golden pot in various places around his house. At first, Uncle Chai placed the golden pot under his bed, but he didn't feel secure because he thought that if a thief broke into his house, they would easily find it. He then moved the golden pot to his wardrobe, but he was still anxious, thinking that if someone opened the wardrobe, they would discover the pot. Burying the golden pot. Finally, Uncle Chai decided to dig a hole under a big tree in his backyard and bury the golden pot there. He thought this was the safest place and hoped that no one would ever find it. However, even after burying the pot, Uncle Chai remained worried every day. Growing anxiety. Every day, Uncle Chai would check on the golden pot buried under the tree. He would dig up the soil to see if the pot was still there. This constant vigilance took up all his time, leaving him unable to work or engage in other activities as he used to. His anxiety also caused him sleepless nights, and his health began to deteriorate. Meeting an old friend. One day, Uncle Chai's old friend, Uncle Dang, came to visit. Uncle Dang noticed that Uncle Chai looked exhausted and anxious. He asked what was troubling him. Trusting his friend, Uncle Chai revealed the story of finding the golden pot and his subsequent worries. Uncle Dang listened carefully and pondered for a moment. Then he said, "Uncle Chai, this gold hasn't brought you any happiness. Instead, it has cost you your health and peace of mind. A decision to make." Uncle Dang suggested that Uncle Chai use the gold to improve his life instead of keeping it and worrying every day. He said, "You should use this gold to do good for yourself and others in the village. Don't let your worries consume your life." Taking his friend's advice to heart, Uncle Chai began to rethink his approach. He decided to use some of the gold to repair his house and donate another portion to the poor in the village. A transformation. Uncle Chai's decision brought a significant change to his life. He no longer worried about protecting the golden pot and could sleep well again. His health improved, and he found joy in seeing the villagers benefit from his generosity. A lesson learned. From that day on, Uncle Chai learned that true wealth is not in possessing vast riches, but in using those riches for good and finding happiness in the life you have. He discovered peace and true happiness through sharing and helping others.